כ'ווייס נישט צו דער עולם ווייסט, אבער ס'איז דא אפאר טויזנט אידן וואס נעבעך די לעצטע יאר זענען זיי צוגעקומען צו די רשימה פון די אידן וואס פייניגן זיך און פרעגלען זיך מיט די ביטערע מחלה. זיי גייען אריבער יסורים אין שפיטעלער, זיי האבן נישט קיין טאג און נישט קיין נאכט. מ'וועט פרעגן א איד פארוואס האסטו נישט געגעבן געלט פאר די אלע ארגאניזאציעס, פאר RCCS און די אלע וואס העלפן פאר קראנקע מענטשן, עט א איד זאגן איך האב געלט, איין קראנקע מענטש קען קאסטן טויזענטער טויזענטער דאלארס א חודש. מ'וועט אים פרעגן פארוואס ביסטו נישט געגאנגען אין שפיטעלער זינגען און טאנצן מיט א גיטאר, עט ער זאגן איך קען שפילן אויף א גיטאר, נאכנישט קיין גרויסער בעל מנגן. מ'וועט אים פרעגן וואס גייסטו נישט צו די קראנקע מענטשן זיי וואשן, זיי אביסל ארויסנעמען, זיי טוישן די IV, עט ער זאגן דו קענסט מיר נישט, איך בין אזא ווייכע הארץ, איך קען דאס נישט זען, איך זע נישט קיין געזונטע מענטש, איך שלאף נישט שפעטער א וואך. אבער מען דארף פרעגן פארוואס האסטו נישט געזאגט א קאפיטל תהילים? פארוואס האסטו נישט גענומען א תהילים און געזאגט איין קאפיטל פאר אזויפיל אזויפיל קראנקע אידן? אויף דעם וועט מען נישט האבן קיין תשובה. חזל זאגן צו, המתפלל על חברו וצריך לאותו דבר הוא נענה תחילה, קיינער איז נישט פארזיכערט, אבער אז דו דאווענסט פאר דיין חבר, הוא נענה תחילה, דיר דער אייבישטער העלפן דו זאלסט זיין געזונט און שטארק. און רבותי, די גמרא זאגט אז וואס איז די ענין פון ביקור חולים? אז מען וועט מבקר זיין די חולה, העט מען שפעטער דאווענען אויף אים, ווייל א מענטש זיצט אין שטוב, ער זעט נישט די קראנקע, ער פילט ער גוט, ער גייט צו די קראנקע, ער זעט ווי יענער קרעכצעוועט, ווי יענער פילט נישט גוט, העט ער דאווענען. אבער ס'איז דא די מורא'דיגע לימוד, מען מיינט אז דאווענען אויף יענעם דארף מען זיין גאר א גרויסע צדיק, אויב די מטרה פון ביקור חולים איז כדי זאלסט דאווענען, וואלט ווען געדארפט זיין אז ביקור חולים איז נאר צדיקים אדער נאר אידן העכער די זיבעציג. אז יעדע איד איז מחיוב מבקר חולה זיין כדי ער זאל דאווענען איז פשט אז יעדע קאפיטל תהילים פון יעדע איד קען אויפטון. יש לו להתפלל תמיד בעד חברו, א מענטש דארף שטענדיג דאווענען פאר א חבר, ווייל שלעצמו אינו יכול לפעול כל כך, א מענטש קען נישט אלעמאל פועל'ן פאר זיך, שאין חבוש מתיר עצמו, דער קראנקער דארף האבן גרויסע כוחות, גרויסע זכותים כדי זיך קענען אויסהיילן, אבל על חברו הוא נענה מהרה, ווען דו דאווענסט פאר דיין חבר ווערסטו שנעל געהאלפן, וכל אחד יש לו להתפלל בעד חברו, אזוי שרייבט רבי אלימלך אין ליקוטי שושנה, און רבותי עס שטייט אין ספרים אז פארוואס המתפלל חברו הוא נענה תחילה, ווייל איך ווער אזוי ווי די רער, אזוי ווי די צינור פאר די ישועה, און אז פאר יענעם קומט אן א רפואה דורך מיר, ווער איך דאך אליין געהאלפן, זאל אונז די אייבערשטער העלפן, בזכות דעם וואס מיר דאווענען אויף יענעם, זאל זיין נענה תחילה, אלע אידן זאל זיין געזונט און שטארק, און אלע קראנקע זאל האבן א רפואה שלימה במהרה.